Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloudai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zona maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot asé, ki buli hoó. Yar baade yián ekkán statement hoilé hoó, sinkanza hoilé hoó, elannama hoilé hoó. Dehá zadde yián duwá Rohingyar tonzimor torfóttu likí fán lager. Baharhal, eçé headline hoóde, kaunzimor maze likí de dehá zadde, Arakan Rohingya National Public, ANDP, adde ARNP. E duwá tonzimor torfóttu zinis yián publish goijjé de dehá zar. Yar baade tarík óiye de 8 tarík January 2025, aijjar tarík. Tóile yiánor maze beci lamba likí, añí eddur lamba no zari, zará Burmese no buzó, English no buzó, añí baiththá baiththá gorí, onora buzí farban, añí fatol fatol gorí hoi zagi, baki zará fori zano, yián hámaká fori saiyo. Eçé, budo fuaiyé de asé, mezo fuaiyé de asé, Arkanore hári loi duwa, story hín uddá likí. Hári loi baade de asé, British goillí gái, hoto sonor maze iín ó likí eçé. British goillí de asé, British ottu abbar Bosó Aung San e de asé, azadi loiyé 1948 January 4 tarikor din azadi loi baade loti, giyare mari felaiyé, Aung San ore mari baade, Unu hókumot aiccé. Unu de asé, unu hókumotor ottor maze de asé, uggúa, Rohingya hoó de ibá, añár decór uggúa oinno oinno koumor dhoilla thain thain lumi hoiyóre de asé, ite, Rohingyare de asé, thain thain lumi hoi de asé, tin mi biyo goríyore, e dec to maniyore, oinno oinno koumor dhoilla uggúa thain thain Rohingya lumi hoiyóre de asé, maniyore, ekkán zagar nam ó dil. Mount Abu Zidong Rati Dong loiyóre de asé, Meiyu Krang hoiyóre de asé, ekkán zagar nam ó din, yián Rohingyar name, e Rohingya hoó de yián zaga, hín de asé, ei zaga yián maze táki de. Cóor inor maze táki de. Endilla unu zomana maze de asé, endilla añárare oinno koumor dhoilla ekkán kuñu di, dil de, di baade. 1962 maze aiyóre de asé, e Ne Win military hókumot Ne Win gorí mut uçí aiyóre, military, Ne Win de asé, unure kub gorí felaiyé. Unure kub gorí baade loti, Ne Win de asé, e Rohingyare zulum gorá cúru goijjé. Ín eçé clear gorí likí, aró beci lamba likí, añí baiththá baiththá gorí hoi do. Toi Ne Win e unuttu 1962 maze kub gorí loti baade, foila cúrur maze Rohingya hoi zenná nam accíl, yián hári loi felaiyé. Yar baade alok gorí ekkán ziyán district dil, Meiyu Krang hoi, yián ó hári loi felaiyé. Ahéritte aiyóre hári loi baade de asé, 1974 maze aiyóre, Meiyu Krang ore de asé nam bodoli di felaiyé, Yakhain Pene hoi, Mogor nam diyóre Mogore di felaiyé. Yar baade loti Rohingyattu zin Tong Koiso hoó de ami to mop ni accíl, iín hári loi felaiyé. Iín hári loi, loibar somoi ki hoiyé, tuáñrare hoó de yián bodoli diya zaibo hoi, yián hári, yián loiyóre ekkán white card di. White card diyóre baade loti, ei white card loi uddá ítara thaime thaime kanuni bút diya faijjé. Yá uddá bút di faijjé. Rohingya decítta hoiyóre bút di faijjé, hatta white card loi uddá bút di. Baade ítara de asé, white card hoó de yián hoó de, yá mumin, yián hoó de gair kanuni buli hoi, yián loiyóre hoó de bút di no fare. En hoiyóre Rohingyare bút ottu uddá cancel gorí felaiyé. Sai óiya. Ine eçé tarík son bekkún leká asé, añí eddur lamba no zaidde, zará fori zano fori so. Baade yián loi white card loi hoó de bút di no fare, en hoi baade loti, ítara de asé, Rohingyare bút diya uddá bon gorí felaiyé, bon gorí felaiyé, baade genocide gorá, Rohingyare zulum gorá cúru goijjé. Ar daháttu Thóuror party, ei Mogor Thóuror party tuli diyóre Rohingyare zulum goráibolla buli, ítara party tuli diyé. Baade Rohingyare asé endilla bábe zulum goijjé, Rohingyare daibar uore mojbur goijjé. Yar baade Ne Win or zomana maze asé 1977 de 1978 maze asé, e Rohingyare zulum goríyore Bangladecor maze donor uore mojbur goijjé, hodún Rohingya refugee eçé ta, adot leká asé mor bái, añí eddur lamba no zai. Hínore abbar 78 maze asé, hínore abbar decítta hoi far goráiye. Far gorái baade fitna abbaró Arkanor maze asé, ei Thóuror party, hínore tuli di baade Rohingyare fitna abbaró koum forok, dormo forok gorí ítarare hásot golai di, Ne Win e de asé ítarare zulum gorá cúru goijjé, haddi, Thóuror party ókkol, Mogor party ókkol iín tuli diyóre Rohingyare zulum gorá cúru goijjé. Endilla bábe zulum goijjé, Rohingyare de asé, dónor uore mojbur goijjé. 2017, 16, 17 maze aiyóre de asé, ar boro jenosaid gora cúru goijjé. Baade Rohingya 2017 maze de asé, dóno uore mozbut óiye jenosaid goijjé. Baade Bangladecor maze hodún hodún Rohingya de asé, refuji óiyore giyé goi, za goi foijjé. Iín thaime thaime de asé, Rohingyare endilla gorí zulum gorí aiccé de yián duniyaire zanai de. Ere aró bout lamba lekki bazi ókkol, añí baite baite gorí hoiyí de. Ze lekki, zara lekki, cúndor lekki, party in zennún uggwá goi. Lekin e zinis yián de duniyaire zanai ekkán hók hotá. Clear gorí lekki ere, kúb cúndor gorí lekki. Zara Burmese de English fori zano mora, mora bái en, hámaká onora yián fori zaiyo. Beci cúndor gorí clear gorí lekki. Take duniyai de asé, háñsa hotá gán, sóiyi hotá gán zani fare fán. Ere kessú ekkán mica nai, ere lekki de bekkún háñsa háñsa hotá. Lekin ere aró bout hotá fori giyé goi. Bout hotá fori giyé goi. Buzón né? Mog bagi ókkole akéritte aiyóre de asé, ziín añára Rohingyare jenosaid gorér. E hotágin ere aró cúndor gorí lekón accíl. Muúmikká age zaiyóre lekít fare. Mor bái ain, ze lekíbo lekók, ze party ók goi. E zinis yián de lekíyore duniyare zanaiyé, ekkán Rohingyalla, añár buzá mozin. Beci faida óibo. Allah talar jazaye khair douk mor bái ain. Zara Burmese English fori zano, onora foriyore hámaká saiba. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum.